buah pir bisa dibikin obat batuk. Kebetulan punya buah pir 1. Yuk kita coba bikin obat batuk. Ini udah ada jahe, cengkeh, sama kayu manis. Semoga dengan minum obat batuk ala buah pir ini, batuk saya jadi sembuh. Karena saya udah coba minum obat batuk dari klinik, udah nggak sembuh. Beli obat batuk yang cair yang OBH kombi, udah nggak sembuh. Minum jeruk nipis pakai kecap, enggak juga. Terus minum jeruk nipis pakai madu, juga enggak. Ini masih batuk. Ngomong aja susah karena batuk banget. So mari kita coba dengan ini. Buah pir, jahe, cengkeh, kayu manis direbus jadi satu. Bikin lalu makan, mudah-mudahan bisa sembuh batuknya ya. Oke. Ini pirnya udah saya potong-potong seperti ini. Ini udah direbus kayu manis, jahe sama cengkehnya. Tinggal dicemplungin pirnya nanti ya. Oke. Nah, ini airnya sudah mendidih. Jadi kita harus angkat kayu manisnya katanya. Entah kenapa kayu manisnya harus diangkat baru dimasukin pirnya. Begitu. Jadi ini mau saya angkat dulu kayu manisnya. Terus jahe sama cengkehnya biarin aja begitu. Oke. Tinggal masukin buah pirnya satu persatu ke dalam panci. Lalu dimasak selama 10 menit katanya. Atau sampai mendidih kali ya. Gak tahu dah. Jadi nanti air dari pirnya juga keluar gitu loh. Tuh. Seperti itu. Ini dari satu buah pir ya. Pirnya lumayan gede. Jadi hasilnya banyak. Dan ini bakalan enak banget. Nggak usah dipakein apa-apa lagi. Udah gini aja. Ini rasanya pasti yakin manis. Karena sebelumnya saya udah pernah bikin ya buat suami. Tadi pas ngerekam pas ngerekam pas angkat kayu manisnya itu lupa dipasang dong mikrofonnya. Jadi mungkin suaranya kecil kali ya. So nggak apa-apa, sambil nunggu buah pirnya itu matang mendidih. Saya mau bilang ke kalian, kalau misalnya kalau komen itu komennya harus sesuai video. Terus komennya itu kalau bisa yang panjang, yang menggambarkan isi video gitu. Jadi jangan asal komen, jangan cuma singkat doang komennya. Itu kebaca sama si Tante Meta itu. Jadi komen kita itu bisa mempengaruhi algoritma atau interaksi kita di dunia permayaan. Di dunia videoan atau reels gitu deh. Oke. Kita lihat pirnya. Udah mendidih guys. Cantik ya penampakannya. Tapi belum ya, belum 10 menit. Jadi harus tunggu dulu sampai 10 menit. Baru bisa dinikmati buah pirnya. Bersama air-airnya ya. Oke, mama-mama semuanya. Kita matikan kompornya karena ini sudah 10 menit. Airnya juga udah berkurang ya. Emang sengaja ya tuh. Mari kita tuang di mangkok.
supaya kita bisa menikmati. Masih ada jahenya. Rugi dong. Tuh, asapnya. Ini dia penampakannya. Mari kita nikmati di meja makan. Mari kita coba. Tuh airnya udah tinggal dikit. Ini saya tunggu dingin dulu, jadi warnanya udah agak coklat. Rasanya jahe, cengkeh, strong banget. Harum kayu manisnya, mantep. Enak. Aduh, enak banget. Rasanya tuh pedes-pedes, manis, sepet, gimana? Kuahnya segar banget. Serius ini kalian harus coba sih. Daripada harus minum obat kimia-kimia, mendingan ini kayaknya. Kayaknya ampuh deh. Kalian harus coba di rumah.